Morning, salamat sa kapuntago do. Maguna rita. Hallelujah, salamat sa Ginoo nga. Among ko sagbot. Kaya labunga sagbot sa to ang simbahan manang maguna ta. Dalay kundi ang buhi nga Dios, no. Salamat sa kapuntagon, maay kayang Ginoo, no. Maguna ta kay gahapon ang dito sa Tagbukid nagkuha tag kawayan karon maguna sa tana ta karon sa Tipulo man itong gunahan diri. Medyo libon-libon na gini siya gyud dugay na siya wala magunahi na salamat sa Ginoo, no. Dalay gud kay buhi Dios may buntag natong tanan diha.